live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bidhan Sabha Tiprasarokni manthai sokthai tei Greater Tipralandni imang nugwi Tipra Motha songchajakmani yagulo hasteni kubuni bosong usuljakrokni manthai sokthai no manani bagwi bo choba khlai tongo Tipra Motha. Haini bagwi Tiprasarok simiya kwbangma kubun bosongni lukurokbo tabuk twrwk twrwk Tipra Motha o phaiwi logi rwi tongo. Abo hai kheno sangrong salo Greater Tipralandni kok awaimungo thuruk bosongni lukurokbo tungkhajak khe kok awailaikha. Sangrong salo YTF Political District Secretary Topon Debbarmani twimung bai 45 Komolpur amchaio nogo nogo thangwi chongbarni kok awaijakha. Bagwino kaming kaming himbotok khailaikha ba tamni bagwi? Chwng tini 3 din romwi chini Komolpur Bidhan Sabha kendro o chini Puran Ghati Elarpar ni simi chwng tini Durai Samrai Chora bisi jobdi chwng tini rally khaikha. Door to door camping khaikha, karon hinkhai bwskango 2023 o chini bubagrani sorkar nango. Chwng lukurok bai kok sai naikha, tamo wanjwi bosongni borok, tamo thuruk bosongni borok, tamo Hindustani ongsoni borok, jotono tamo bubagrano san tongo. Ekmatro bubagra sara bikolpo kwrwi, karon nukha je bortoman BJP sorkar Tiprasa simiya, wanjwi bosongni borok bo, thuruk bosongni borokni bagwi bo kunu samung tangya. Aboni bagwino borok sao kaisa sorkar nango, je sorkar Tiprasa simiya, somogro rajyo basini bagwi, gorib ongsoni borokni bagwi, gorib ongsoni borok bagwi samung tangnai, ebong borok poito khaio bubagrani madhyome o samung tangjaknai hinwi tini borok chwng kok bo rikha, ebong agami dino chini Komolpur Assembly Bidhan Sabha kendro Tipra Motha manai mana thang tongo, ebong Tipra Motha chini MLA wngna thang tongo. Agami dino Tipra Motha oro kwplai wngnai ebong bipul vote o joyjukto wngnai. Hinkhe norok abo sar bosor romwi khailainai ba? Chwng sal tukuno khainai, chwng nokhorjak je chini Komolpur Assembly je tongmani, Komolpur Assembly under o BC, GP wngthok joto area tongmani, joto area chwng thaio thang berainai, beraiwi chwng lukurok bai kok sanai, lukurokni tamo kok chwng khananai, karon bortoman BJP sorkar kuno samung tangya, borok je protishruti rimani, o protishruti onujayi borok kuno tabuk samung tangya khu, abo chwng tini berai sai mankha, borok sai tongo, wansa Tiprasa wngthok, Mugli thuruk wngthok, jotono sai tongo, eibar Tipra Mothar sorkar hinwi borok chwng sai tongo. বিজেপি সবরে দেখছি ওখানে রাজার হাতরেক বা রানার মার্কা চিহ্নে ভোট দিয়া ত্রিপুরা রাজ্যে যাতে আমরা ভারতবর্ষে যাতে শান্তি সম্প্রীতি ফিরাই আনতে পারি। ত্রিপুরা রাজ্যের মূল উদ্দেশ্য মানুষে মানুষে বিভেদ সৃষ্টি করে সেটা কোনো কিছুই করা যায় না। মানুষের মধ্যে যত ঐক্য থাকবো তত আমরা সুখে শান্তিতে বসবাস করতে পারবো। এই উদ্দেশ্যে আনারস চিহ্নে আগামী 23-এর নির্বাচনে ভোট দিয়া একটু সহযোগিতা করবেন। আপনার অভিমত কি? এটা তো আমরাও চাই যে সবাই যাতে ইয়ে মতো থাকে, আনন্দ ফুর্তির মতো থাকতে পারে। কিন্তু ওই না তো দেখি যে দলেই পায়, ওই যে মারামারি, ধরাধরি, কাটাকাটি, হিংসা নিন্দা, এটা আছে, এটা আছে, এটা তো একটু সর্বনাশ। ওইটা লাগে বুবাগরা এখন আমরা মহারাজা এটা চাই। এটা চাই। হ্যাঁ। রাজতন্ত্রে এই ধরনের মারামারি কোনো দিন ছিল না। না, আগে আর একটা রাজা গড়ছে গর্ব। 23 বিধানসভা নির্বাচন আমরা ত্রিপুরা সরকার গড়ছে। গড়ছে গর্ব। Long live! Long live, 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 long live!